Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin itinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Salamat ka na po Diyos sa tangarabi ka kabsat. Natitema na programa na iti Iglesia ti Diyos iti programa iti Iglesia ti Diyos iti tangatang iti dalan iti kinasangatan. Amen. Kadwa tayo matata ni kabsat tayo nga Ronaldo Dumrique ti Gimba Congregation. Amen. Salamat ka na po. Tagarod ka kabsat ket kararag tayo ti panangarugi iti programa tayo. Siya kiti mangitang ulo iti panagkararag tayo. Sa dawatan tayo iti tulong niya. Amami, aman nakabalin amin na Diyos. Salamat at tangarabi. Iti ito nga pinangidaton mo man ito nga programa iti tangatang iti dalan iti kinasanto. Salamat. Siya ko may iti tumulong at kami at tangarabi. Iti amin nga mapasama ka iti nga programa. Bendisyonam, iti amin nga madanon iti nga programa po. Nagiti dengdengeg nagiti kakabsat nga maadaan iti ito nga programa ket ngarabi ket siga ko may iti tumulong kada kami nga dengeg dagiti sasaong may padayakyak ket ngarabi ken dagiti maramat iti nga programa. Amin dagiti nga bambanag ket dinawat kani karkararag mi tinapatugunay anagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Tatagarod kakabsat ket kablao tayo, dagiti kakabsat tayo, iti programa tayo, kat dawatan tayo, iti operator, dagiti tatangarabi, kani kabsat tayo nga Hazel Joy, kani kabsat tayo nga Stephen. Naibag ngarabi tayo amin kakabsat, madidayo tayo Apo Diyos. Amen. Ganana ni kabsat tayo nga Benigno, Cansino, Binoya. Amen. Salamat ka na Apo Diyos, kadwata kakabsat.
nga agbibuyat at ngarabi. Kastamot ni kabsat tayo nga Linda Iglesia, na yung bag ngarabi tayo amin kakabsat. Amen. Salamat kina po Diyos. Kaya ita nga kablao yo kabsat ita comment section tayo. Kastamot ni kabsat tayo nga Wilma Garcia Facunla. Amen. Salamat kina po. Kadwata katata. Ayitan nga kakabsat. Ang kastamot ni Jesse Saludes, na yung bag ngarabi tayo amin kakabsat kin Kristo. Amen. Salamat kina po. Kaya ita nga nagpintas unay nga kablao. Kastamot ni Rachel Kabumay Ramos, good evening po. Amen. Salamat kina po. Adwada katata ngarabi kabsat. Kastamot ni Rosalinda Gamboa na impag. Magandang gabi po mga kapatid. Kunana iti Tagalog. At na impag ngarabi imot kabsat. Kastamot ni kabsat tayo nga Deo Escolyar. Blessed evening, brethren. Amen. Salamat kina po Diyos. Kada kita nga kablao, dagiti kabsat tayo. Tultuloy. Na yung bagarabi kakabsat, kung naman ni kabsat tayo nga Josephine Ordonio Dumbrique. Amen. Salamat ka na po. Kadwata ka matata kabsat. Salamat Elizabeth Dapon, na Nanay Elizabeth Dapon, na yung bagarabi ka tayo. Aming kakabsat, matidayaw ni Apo Diyos. Amen. Salamat ka na po Diyos. Nakadwata ka mat na manipot pa yung komunikasyon iti requirdo ng Pikwan. Tagarod kakabsat kadawatan mi nga suportaran tayo, kani-like, i-share tayo. Diti programa tayo diti Facebook, kan kastama diti YouTube. Adaan tayo ti YouTube ang kakabsat. So nga dawatan mi ti support tayo kan panagkarkararag tayo para kadagiti nga trabaho ni Apo. Tapno adupay ti madanon dito yung broadcast. Saan lang iti Pilipinas no di kat iti bangir nga tao kakabsat. Tatagarod kumapadanan tayo dagiti kablaaw para kadagiti kakabsat tayo nga nagkasangay. May birthday greetings. Dati play natin iti kakabsat tayo nga video clip para dito. Amen. Amen. Happy birthday. Ayutan nga kakabsat. Tatagarod ka, mapadanon tayo iti may isang kansyon, may paay na dagiti kakabsat tayo. May kakabsat tayo nga Ronaldino Dumbrique, tigim ba congregation. Kuna na dito kat ti Paulo na dito yung sonata kat parang ayon nantay ti silaw. Danggan tayo ti bendisyon na dito nga nailangitan nga sonata. Ayutan nga kakabsat. Amen. Sa makaiditak mo ti may isang kanta, ti paulan tayo ti kanta ket parangarangan tayo ti silaw. Biyaya ti Diyos nagranya manipo ijay gloria kaya nangaglawag tayo akasilaw dito'y dagang parang rangan tayo di silaw
Ingat bangir ibaybay parang nung hintay maispa kararwa hanapu ka rabi na ingat sipnge kendalu yung nabileg aglayla yag sumipsipu iti silaw yay igi ang ngantay ti silaw ingat bangir na baybay parang nung hintay maispan kararwa hanapukaw parang ngem kadukabsan silaw mo apang lawang kapnubyat na't maalaw pa'y di malmalmas jay kaang parang ngantay ti silaw ingat bangir ibaybay parang nung hintay maispa kararwa hanapukaw parang ngantay ti silaw ingat bangir ibaybay parang nung hintay maispa kararwa hanapukaw parang nung hintay maispa kararwa hanapukaw. Amen. Amen. Pagkakabit ni Kapsat, salamat kini Apo. Siya ti Kapsat yung ni Brother Daniel Enrique. Kaya tayong kutikram ka nagtayaw kini Apo na Arabi, na kundawan ni Kapsat, tayo kuya, gagdag, katayo Rama, o sa bali ni Dalan, hindi na sa ito. Salamat natin ulit Apo sa Kapsat, kundawan ito na, sa operator, katuwa tayo, iti angkor Kapsat, salamat ito kundawan ito Kapsat, hasta que may tuloy tayo at trabaho niya. Kaya tatang rabi dawan tayo man operator ng kapsat ngay plus naman nagiti kapsat nga kumapkablao di online. Tatang rabi Mr. Analita Magallanes na yung bag na rabi ay yatin kapsat na nagti magbaga ng kapsat. Salamat ni Annalisa Galeta. Amen. Tatang po na kapsat. Kaya ni Brother Mario Domino Kakayan, amen, bag nga rabi, yung aming kakapsat di Apo, di maitantan Occidental. Amen. Samat ni Brother Rudy Dulcayes, na yung bag nga rabi, di aming kagayang kakapsat, malayday o di Diyos na natin, bagada kakapsat. Amen. Samat kakapsat ni Sir Jay Paprikin, yung bag nga rabi, di aming kakapsat. Amen. Salamat kini Apo. Samat kakapsat, Sister Aida Meneses, nembang ngarabitian kapsat na kapsat. Amen. Salamat kiniya po. Salamat ni Sister Visitasyon Unsay. Good evening po sa lahat. Dadatay po.
Amen. Kasama ni Brother Jeffrey Overbos. Amen. Salamat ginapon. Kasama ni Brother Arthur Ilagal Logan. Amen. Amen. Salamat ginapon. Salamat ginapon. Tanatuan kayo ng tangatang kapsat. Kaya di ng kapsat, ituloy tayo. Prayer request tayo in general. Ay tutuloy tayong karkarari ng kapsat. Kaya takil, iti kabalang tiyapong. Uyugan ti pamati tayong kapsat. At amin na diti kasapulan tayo masumbatan niya ako. And kasamat, salamatan dito tanga nabi kapsat, iti kapsat tayo, tuloy nga magpagdad mo ng sesen, iti stars ng kapsat na, kada iti mabaling nga mapusar, kada iti trabaho ti ako. And kasamat, kapit iti sa baling kawagas ng kapsat, hindi kas mabalin tayo agpawik kapsat, pinansyal nga makatulong ti trabaho ti ako, plus di screen, di ang bertayo kapsat na. So nga salamat kini ako tatang rabi. Tuloy-tuloy kapsat tatang rabi tayo man kuya kapsat di highlights iti napasamang 28 anniversary ni Church of God ijay Ilocos Norte. Kuya ande kapsat. Amen. Amen. Brother Armando. Amen. Salamat kinapo Diyos. Kadita nga nagpintas nga anibersaryo dagiti kakabsat. Naniapo ti ng third iti bendisyon para kadita nga trabaho na dito nga lugar. Salamat kinapo. Suna mga alwad dagiti kakabsat tayo dito nga lugar. Nagtuloy ko mati trabaho ni Apo dito. Ilocos Norte. Katagarod nga kapsat kat mapadalan tayo dagiti pakdaan iti may sayangkat nga trabaho ni Apo ti Pilipinas. Into Nobyembre 17, maadaan iti 12th anniversary of the Church of God in Caloocan. Amen. Salamat kinapo Diyos. So na kumati tumulong kita. Hindi ka sa pulan na iti kapsat tayo dito Caloocan. Kan mong tultuloy nga mong bendisyon. Hindi ka kapsat tayo. Kan gitrabaho na dito nga pasan. Kastamat, into Nobyembre 23, hingga 24. Kaya iti may isang rabi nga revival kaniti may kalima nga Thanksgiving service of the Church of God in Dagat Kidabaw. Amen. Salamat kinapo Diyos nga suna ti tumultulong katay nga trabaho natin ta Mindanao kan nagdi kapsat tayo nga lugar. Salamat kinapo. Nakita tayo nga nagkurkurang iti trabaho na ti amin lugar dito sa Pilipinas. Pasalamat tayo unay. Dagiti kat balay gi iti trabaho ni Apo. Nagdi kapsat tayo. Dagiti ayat ti puso dangan sirbi kini Apo. Kat pudno may padpadanon ti dagiti nga Thanksgiving services nga mga angay. Sa into Nobyembre 29 hanggang 30 kat maadaan mo ti duwa nga rabi nga ti duwa nga aldaw nga seminar kan may isang rabi ti revival kan services madinay kabilit ti lugar ng Nobyembre 29 kan natin ko dayta. Kan ito Disyembre 1 kat maadaan iti kay pito nga anibersaryo iti the Church of God in Madela, Quirino Province. Amen. Salamat ka na po. Nga daan nagiti nga
nangangay nga anibersaryo. Salamat kinapo Dios ken karkararag di kakabsat tayo dita nga lugar at adan dagiti bagyo nga umay ket di ko mga serbisyo para kaniapo ket tagtultuloy latta ken ikarkararag tayo kakabsat tayo nga kapsat nga niapo Dios timong ti balay dagiti nga anibersaryo dagiti nga mangangay nga anibersaryo dita nga lugar. Ito Disyembre 26 higana 30 katiti Convention of the Church of God in the Philippines in La Cayanga Subdivision. Salamat kinapo ta asdagmanan iti oray nagiti Kristiyano nagiti kakabsat umawat iti apo iti panagkakadwa tayo nga iti convention iti Church of God. Ikarkararag tayo kakabsat nga ni apo mo iti tumulong ka tayo nagiti kakabsat tayo nga kapupay iti sabasabali a lugar ket tumulungan ako ni apo nga iti panagbiyahe ta iti aeroplano wenno barko ni apo tumulong nga so ayat daunay nga makadanon dagiti nga convention tayo ayat nga kapsat isang karkararag tayo kana iti sa pulan mo iti extension iti kapilya tayo diya di La Cayanga di paniki ket ni apo mo kuma itumulong nga tayo kan dagiti ayatan nga kapsat nga mangmangta iti tulong nito nga tapno may paaramid pay, may extend pay iti kapilya tayo, iti lugar iti paniki. At pasalamat kami mat kan niapo ko mamot iti mangtignay dagiti puso dagiti kabsat na tumulong para kadagiti nga trabaho na kan dagiti panagpatakder dagiti chapel. Kanenti Lunes adan latta dagiti panagkakadwa tayo nga panagkarkararag international iti kakabsat awisan na kayo nga kinunayon tayo ko mga makikadwa tapos na ti Biblia ket iti apo kadengdenggen na dagiti kararag dagiti panagkarkararag tayo iti gapo iti puso nga nadalos ken dagiti anak na dawat ken mangikarkararag dagiti pambanag para iti saksakit ken dumadumapay para iti kasapulan katibkar iti iglesia. Tatagarod, ket mapadanan tayo iti may isa nga sonata wenno kansyon nga nailangitan nga iti nakada tayo ni kapsat tayo nga Rudy Valdez iti Corina Congregation. Diakon talyawan iti malikodan. Amen. Tingnan tayo iti bendisyon na dito nga nailangitan nga sonata ayatan nga kapsat. Amen. Yakun talyawen ti malikudan anak nuntuk ken liribu amin naramid na indubungan yakun talyawen ida adda barungal daw masangwanan ken biag ngagnanayon impay ni Jesu-Kristo kanya ijay krus Kalbaryo yakun talyawen ti malikudan urayan yat mapaspasama sangatik bantay lasatek baybay wenag tuluyak lagta madaninitiyay na makitak tutirupa na yakung talyawen ti malikudan kumitak laeng ken Jesus adu tumaya pakali
may tublakan, uyaw ti biyaga di malisyan. Ketagsin na ito'y rigna, umitak-latak ken ni Jesus, ken nagtalik ken kuana. Amen. Umitak-latak ken ni Jesus, ken nagtalik ken kuana. Amen. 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 Dadagsin daytoy puso, itid ko kenkwana. Jagong talyawen ti malikudan, urayan niya't mapaspasama. Sangatik bantay, lasatik baybay, when nagtuloy aklata. Umadanin tiyay na, makita to ti rupa na. Jagong talyawen ti malikudan, umitak-laeng ken Jesus. Jagong Amen. Amen. Kapsat, salamat Amen. din kata. Ngayon tayo nalalagan. Noong pa'y pumusay din kapsat tayo nga din kata. Kapsat nabagi din kanta. Dan aramid na punto tayo kumada. Tayo aramid tayo ito. Data di malagay palagay kita. So salamat din po. Iti digpay kapsat. Isagana tayo. Dahil puso tayo. Karatuan tayo kapsat. Hindi pa tayo. Maiti kumada tanga nabi. Dahil oras ngayon tayo din gan at alin sa saunan. Kaya tatang saban, yaw ko kini Brother Joseph Pagar, sa tayo, kaya isot usaran niya, pagkatang nabi, isot niya, dahil mangsao pa na tayo nabalitukan na sa saunan niya. Amen. Brother Joseph. Amen. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, naimbag nga rabiyo kakabsat Armando and Brother Nardino. Yaman na kini apo iti tatang rabi ni kanak man ti Gundaway tapno makadua kayo. Iti daytoy nga napateg nga programa iti Ilocano broadcast iti dalan iti Pinasanto. Kaya tagyaman na iti tulong ni apo ti tunggal may sa kanya tayo. Kastamat kablaawak iti amin nga kakabsat tayo nga kadua tayo ditoy nga online platform. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat kastama dagiti gagayem tayo nga naka-join iti tatang rabi. Kaya sapay lang kumanga dahiti nga programa kaya makatulong kanya tayo lalo tayo nga masidag kini apo mapabilag iti pamati tayo kaya agtultuloy nga maamuan tayo dagiti kinapudno iti sasao iti Dios. So nga gyaman na kini apo iti tatang rabi iti napateg nga Gundaway nga impaay naman ang kanya nga makadua kayo iti tatang rabi iti daytoy nga programa kaya iti pagadalan tayo kakabsat iti mensahe ni apo nga ited na kanya tayo kaya't masarakan tayo ditoy imo nga surat ni Pedro
Dito'y Kapitulo 5, versikulo 7. 1 Peter chapter 5 verse 7 daytoy iti teksto tayo nga usaran itatang rabii kakabsat nga itaklin nyo kenkwana iti amin a pagdanagan nyo gapu ta iso alwadan na kayo. Daytoy iti sasaw ni Apo nga intay pagadalan tatang rabii. Dawaton tayo iti tulong ni Apo babaan iti panagkararag. Amamin nga manakabalinti amin nagyamang kami Apo itatang rabii. Nga kami manan nga pagadalan dagiti napatag nga sasaom. Dawatan mi iti tulong iti Espiritu Santo iti daytoy nga panagadal mi babaan iti adipem nga usaran ket sika Apo iti mangted kanya na iti sirib ken inspirasyon iti Espiritu Santo ket amin nga maibkas na may waragawag daytoy nga sasaom ket kinapudno laang Apo. So nga daytoy dawat ken kararag mi tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Tanga rabii kakabsat ket kunana nga ro ditoy teksto tayo nga itaklin nyo kenkwana iti amin a pagdanagan nyo gapu ta iso alwadan na kayo. Iti sabali nga translation jay kunana ditoy nga gapu ta iso alwadan na kayo ipatpateg na kayo kunana. Nya jay sabali nga Ilocano translation. So nga iti paulo na iti pagadalan tayo tatanga rabii kakabsat ket ipatpateg na tayo iti Dios. Amoy kakabsat ket napateg tayo iti sangwanan iti Dios. Ket kasta launay iti panangkita na iti tunggal may sa kanya tayo. Ket no ibagbaga tayo nga ipatpateg tayo iti maysa nga banag ket kitkitaan tayo iti kondisyon na ket concern tayo iti kasasaad na. Ket amin nga kayat tayo nga maaramid ket mapaimbag iti kasasaad iti maysa nga tao. Kasta iti banag o tao nga ipatpateg tayo. Kasta met iti maysa nga banag no ipatpateg tayo iti maysa nga banag hindi met kakabsat ket alalwadan tayo, lilinisan tayo, iduldulin tayo iti napintas nga pagdulinan. Gamin napateg kanya tayo daytay. Han tayo nga baybay-an kumbaga na. So nga kasta launa iti panangpateg iti Dios itutunggal may sa kanya tayo. Gapuna kakabsat ket maammoan iti tunggal may sa kanya tayo nga amin nga parswa iti Dios nang nangruna si tayo nga tao nga pinarswana ket napateg tayo kenkwana. So awan iti mangibaga kanya tayo nga hanak nga ay-ayatan iti Dios hanak nga napateg nga tao. Maminsan dagiti pampanunuton tayo nga napateg nga tattao laang dagiti ada iti gobyerno, ada iti nangato nga katungkulan daytoy lubong. Han nga isuda laang kakabsat iti maituring tayo nga napateg. No di ket amin tayo ket napateg iti Dios. Isu nga apay nga napateg tayo iti Dios kakabsat apay nga ipatpateg na tayo iti Dios itatta nga rabii. Imuna kakabsat gapuna ta pinarswana tayo. Amen. Ket parswana tayo iti Dios. Isu nga tatta kakabsat no si tayo ket pinarswa iti Dios, si tayo ket naggapu iti Dios. Ket agyaman tayo iti Dios iti napintas nga gundaway kakabsat nga inikkan na tayo iti biag. Isu nga napintas iti maadaan iti gundaway nga agbiag ditoy lubong kakabsat. So nagasat tayo, inikkan na tayo iti Dios iti gundaway nga agbiag tayo ditoy lubong, maiyanak tayo, ada iti panakasangay nga isel-celebrate tayo. Kastamet kakabsat nga iti Dios ket alalwadan na iti tunggal may sa kanya tayo. Ngem itatta ka nga rabii kakabsat ket maipalagip tayo itatoy nga mensahe nga napateg daytoy nga biag tayo nga impay iti Dios ket maysa nga biag daytoy. Ken daytoy nga maysa nga biag nga impay iti Dios ket ada iti panggep na wenno ada iti purpose nga apay nga adadtoy tayo lubong. Apay nga inikkan na tayo iti Dios iti biag tayo. Isu nga kunana ditoy Ecclesiastes ditoy Kapitulo 12 versikulo 13 aging nga 14 kunana ditoy kakabsat daytoy isu iti pagbanagan ti panggep. Amin nangnggan agbuteng ka iti Dios ket salimitmetam dagiti bilbilin na. Ta daytoy isu ti dagop ti rebbeng ti tao. Ta ti Dios iyegnan to ti tunggal aramid iti panakaukom. Agraman tunggal na ilimmeng a banag
no iso na imbag, when no dakes. When kakabsat, aday ti panggap, apay nga dadtoy tayo lubong. Anya kati kunana ditoy. Amin nangagan, dahi ti panggap kunana, agbuteng tayo iti Diyos. Amen. Kasapulan nga iti tao ket agbuteng iti Diyos. Anya kayat nangasawon nga agbuteng tayo iti Diyos. Agbuteng tayo, kabuteng tayo iti agaramid, iti anyaman nga banag, ngahan nga pagayatan iti Diyos. Tapay kakabsat, ta inikkan na tayo iti Diyos, inikkan na tayo iti biyag, impaay na iti biyag kanya tayo, adadtoy tayo lubong, kunana nga rod ket, sa limet metam, iti sabaling nga translation dito kat tungpalan dagiti bilbilin na. Iso nga nagbibiyag tayo dito lubong, hanla nga aramidon tayo iti kayat tayo. Hanla nga papanan tayo iti kayat tayo nga papanan. No di ket maamuan tayo iti pagayatan iti Dios, maamuan tayo dagiti sasauna, dagiti bilbilin na ket kasapulan nga daytoy ket salimit metan tayo wenno tungpalan tayo iti panagbiag tayo. Kasano nga maaramid daytoy nga kakabsat iti biag iti tunggal may sa kanya tayo. Kas ako na iti Biblia nga iti pudno nga panagayat iti Dios ket tungpalan tayo dagiti bilbilin na. Kadwan nga tao kunadakat agayat kami met iti Dios apay si kayo lang iti Kristiyano makigimgimong kami met. Kunana dagiti dadduma ngem iti saludsod daytoy nga rabi kakabsat tungtungpalan tayo aya nga si pupudno dagiti sasao iti Dios. No apan tayo nga makigimong manggagan tayo dagiti sasauna agawid tayo katanya iti mapasama kakabsat nalipatan dagiti kadwanan dagiti nangngegda nga mensahe ni Apo. No minsan ket agsubli dalatan iti dakes wenno aramid iti basol nga pagayatan iti Dios. Isu nga immay ni Apo tayo nga Jesucristo kakabsat tapno si tayo ket isalakan na manipod iti basol. Tapno iti kasta ikabil na tayo iti maysa nga kasasaad tapno ikan na tayo iti pannakabalin nga suruten iti pagayatan iti Dios. Dahil dati kasi tayo ket adipan iti basol, adipan iti bisyo, adipan ti kinadakes, kinakillo nga aramid ngem salamat iti parabor iti Dios babaan kini Apo tayo nga Jesucristo. Ket nanggagan tayo iti pudno nga sasawi iti Dios nga immay ni Apo tayo nga Jesucristo tapno isalakan na tayo manipod iti basol. Isu nga no manggagan tayo kumaraytoy nga mensahe ni Apo no dapat iti basol ti puso tayo at dapat iti aramid tayo nga kinakillo wenno kinadakas kakabsat kasapulan tayo ket pagbabaywan tayon. Talikudan tayon ket tattaket suruten tayo iti pagayatan ni Apo. Apay tadaytoy iti rebbeng nga aramidan iti tao. Apay nga kabil na tayo iti Dios itoy nga lubong. Awan iti kapapayaan iti biag no aramidan tayo lang kakabsat iti sarili tayo nga kayat tayo kakabsat. Kasapulan nga maamuan tayo iti pagayatan iti Dios ken isu iti makita tayo nga suruten iti panagbiag tayo. Taapay ko na nangarot ti Dios iyagnan to iti tunggal aramid iti panakaukom. Agraman tunggal na ilemang nga banag. So nga data ado iti taong mangilemlem mga ilemang da iti aramid da. Idulin da ti aramid da nga basol. Handa nga ammo ti pastor da, handa nga ammo ti ministro da. Akas man dagiti agasawa o adadagayem ti aramidan da nga aramid nga pagayatan iti Dios. Aya ilemang na. Nga mamuyo kakabsat ko na nakarot kat awiton na amin. Iti panakaukom agraman tunggal na ilemang nga banag awan iti mailemed tayo iti Dios Awan iti mailemang tayo kakabsat ammo iti Dios iti aramid tayo. Ammo iti Dios iti biag tayo, ammo na iti puso tayo. No anya iti adday iti puso tayo kakabsat. Isu nga kunana nga rito no isino iti naimbag wenno dakas man may naimbag kakabsat. Isu nga tatta nga rabii kakabsat dayti kuma iti masarakan iti tunggal may sa kanya tayo. Napateg tayo iti Dios, napateg iti biag tayo ken dayta nga biag kakabsat ket adda iti panggep iti Dios. Agbuteng tayo iti Dios, tungpalan tayo iti bilin na, tungpalan tayo dagiti sasauna, maisalakan tayo iti basol, aramidan tayo iti pagayatan na aginggan agbibiyag tayo ditoy lubong nga agdama. Amen. Daytay iti pagayatan iti Dios. Nga kasapulan mapasamak iti tunggal may sa kanya tayo kakabsat. Isu nga hangkumang nga masayang iti biag nga dayta nga inted ni Apo kanya tayo. Apay napateg ka. Napateg tayo. Tayo amin iti Dios kakabsat. Isu nga kasapulan nga daytoy nga biag nga impay ni Apo kanya tayo ket masurutan tayo, masapulan tayo nga ipagserbi nga pudno kini Apo.
Ipatpatag na tayo iti Dios kakabsat gapo taay ayatan na tayo. Amen. Kasta launa iti panagayat iti Dios iti lubong nga impay na iti bugbugtong na nga anak awan sa bali ni dikat ni Apo tayo nga Jesucristo. Kasi asin numan nga mamati king kuana kat saan nga mapukaw no dikat maadaan iti biag nga agnanayon. Amuyo kakabsat no katnupay nga impaay o inted ni Apo iti panagayat na iti tunggal may sa kanya tayo. Akas ko na dito'y Roma, dito'y chapter 5, versikulo 8. Anya ti kunana kakabsat, ngem ti Dios ipatalged na ti ayat na kadak tayo. Agsipod ta idinto ama nagbasol tayo pailaeng ni Kristo na tay gapo kada tayo. Nagpintasan nga kakabsat. Nga iti Dios ket ipatalged na, ited na, iti panagayat na, iti tunggal may sa kanya tayo, agsipod idintupay nga managbasol tayo. Idintupay nga si tayo kat agar-aramid iti kinaulbod, kinadakes, kinakillo, bisyo iti panagbiag, awan iti interes tayo dagiti na espiritualan nga bambanag. No imbitaran da tayo nga makigimong, agdengeg ti sasao ni Apo, awan ti pakibiyangan tayo. Si tayo kat busy tayo, iti aramid tayo, iti nailubungan nga ara-aramid. Mapan tayo, iti Domingo, ti lalapapapanan tayo, awan di tayo man lang malagip iti Dios, iti panagbiag tayo, di mat kakabsat. Maturog tayo iti rabii, maturog tayo latta, di tayo man latta agkararagan. Kastaman no mangan tayo latta, di tayo lang nga maalala o malagip iti Dios nga nangipaay iti aming nga taraon tayo kakabsat. Iti salon at iti bagbagi tayo. Awan iti pakibiyangan tayo dagiti banag nga na espiritualan. Ken kastamet kakabsat. No dagiti sasawi iti Dios ket immay kanya tayo kat katawaan tayo. Di ba? Awan iti interest tayo. Wan si kaylatan into kami laanan kasya iti puso tayo adayo iti Dios. Adayo iti puso tayo dagiti ni espiritualan nga bambanag, adayo dagiti puso tayo dagiti bambanag nga maipaay iti Dios, maipapan iti Dios, maipapan dagiti panagbiag nga kinasanto, aramid nga kinalinteg, awan iti interes tayo dagiti nga bambanag. Ngem kakabsat, kasta launa iti panagayat na kanya tayo. Oray man no kasta iti biag tayo, oray man no kasta iti puso tayo nga natangken, ngem kunana ditoy oray man na si tayo ket managbasol tayo ket impaduyakyak na iti panagayat na iti tunggal may sa kanya tayo. Amen. Gapu nakakabsat ay ayaten na launa iti tunggal may sa kanya tayo. Kasta iti panagpateg iti Dios iti tunggal may sa napateg ka iti Dios ay ayaten na ka nga personal. Isu nga imay ni Apo tayo nga Jesucristo kunana nga ro ditoy Lucas, di ba chapter 19 verse 10? Tatoy anak ti tao imay nga agsapol ken mangisalakan iti napukaw. Madaydayaw ni Apo iti tangarabi kakabsat. Daytoy iti ayat iti Dios, iti tunggal may sa kanya tayo. Akas may nga tupa nga napukaw, akas kunana nga ro iti Biblia nga iti may nga pastor katada iti nga gasot nga tupa na ket dumteng iti rabii ngayon na nga binilang ket 99 lang iti adajay kulungan na niya iti inaramid na imbati na jay 99 ket isuna ket napan nga binirbirok na aje may nga tupa nga napukaw. Kasta tayo nga kapateg iti sangwanan iti Dios kakabsat. Si tayo ket may nga tupa akas may nga tupa nga napukaw na yaw awan adayo iti Dios. Kakaasi iti biag tayo kasta tayo la adajay tayo siknget. Agsangsangit tayo, di tayo amo iti papanan tayo pagturungan tayo. Ngem ni Apo tayo nga Jesucristo imay binirok na tayo. Ket birbirokon na iti tunggal may sa kanya tayo. Agtultuloy latta nga birbirokon iti Dios iti tunggal may sa kanya tayo nga adda pay jay sipnget tapno awiten na iti lawag. Amen. So nga kasta launa iti panagayat na iti tunggal may sa kanya tayo nga ni Kristo isu na iti nagdusa, isu na iti natay, inted na iti kakaisuna na nga biag para kanya tayo, para bayadan na iti basol iti tunggal may sa kanya tayo. Nga kas makita tayo kakabsat nga ni Apo tayo nga Jesucristo nga adajay krus, na ilan sa isuna jay krus. Apay ama binaybay anak, ti malikod ni ama binaybay anak ti anak na nga matay jay krus, gapu keng kaken kanyak.
Gapo kanya tayo amin, gapo iti tao nga napateg, iti sangwanan iti Diyos. Isu nga tatang rabii, kakabsat, numang manggagan tayo, iti sasawi iti Diyos. Dumdumteng kanya tayo, dagiti lawag iti sasauna. Dumdumteng kanya tayo, dagiti adal iti Diyos, dagiti adal ti sasauna, kat numaminsan kat masaktan tayo, mangag tayo iti basol tayo, makita tayo iti sarili tayo, makita tayo iti puso tayo nga dapay iti kinarugit, adapay iti tawid nga basol. Wenno adapay iti ruot iti basol nga adda kanya iti puso tayo o nyaman. Iti adda iti uneg tayo kakabsat. Amoy kakabsat apay nga agar-aramid iti Dios iti puso iti tunggal may sa kanya tayo. Apay no maminsan ket masaktan tayo, apay no maminsan ket marikna tayo nga adda iti kala agar-aramid iti uneg tayo. Ayat dayta iti Dios. Amen. No manggagan tayo dagiti mga adal ti sasaw iti Dios, dagiti preacher, iti Sunday school teacher, manggagan tayo kakabsat no maminsan ket agar-aramid iti Espiritu Santo. Kumbiktaran na ka. Maminsan ket makaladingit ka, makasangit ka. Aramid dayta iti Dios kakabsat gapo na ay ayaten na ka. Kayat na nga sika ket umasideg ka kanya na. Kayat na ket isuko mo di basol mo kanyanan. Kayat na ket ipadalusam iti amin nga puso iti Diosan. Amen. Wen kakabsat ini ka na tayo iti gundaway ni Apong agserbi kanya na. Namamuan tayo ni Apo tayo nga Jesucristo, nagbabawi tayo iti basol tayo. Ngem kakabsat na dapay iti kinarugit nga mabatbati iti puso tayo. At dapay iti mabalin nga dahilan wenno rason nga si tayo ket agsubli tayo pay lang iti basol naan anay tayo kuman nga ipadalusan kini Apo. Amen. Isu nga kakabsat kas talauna iti panagayat na nga no maminsan ket mamin ano tayo nga tanggihan, mamin ano tayo nga libaken, mamin ano tayo nga i-reject iti panagaramid ti Espiritu Santo iti puso tayo. Ngem salamat kini Apo nga agtultuloy latang agar-aramid iti puso tayo. Dumteng manen iti Domingo, dumteng manen iti prayer meeting, manggagan tayo manen iti sasaw iti Dios, adda manen iti Espiritu Santo nga agar-aramid kanya tayo. Kas talauna iti panaganos na iti Dios nga agtultuloy isu na nga eban na tayo. Isuko mo ti basol mo. Nananay ka nga agpadalos kanyakon. Ited mo iti biyag mo kanyakon tapno ipagserbim nga nananay kanyak. Kas talaunay kakabsat iti panangguyod iti Dios kanya tayo. Nga ulit-ulitan na dagiti sasaunang umay kanya tayo kakabsat apay kakabsat takas talaunay iti panaganos na. Dumteng tumanan iti panagtanggi tayo. Awan manan kakabsat agalwad tayo bakanto tumangken iti puso tayon. Bakanton di tayo mariknan iti panagaramid iti Espiritu Santo, Espiritu iti Dios. Han tayo nga makaasidag iti Dios na awan iti panagaramid iti Espiritu Santo kanya tayo. Isu nga kakabsat dayta iti ayat iti Dios. Han tayo kung mga ibarang-barang iti ayat iti Dios kanya tayo. No marikrik na tayo kakabsat. Marikrik na tayo iti kasapulan tayo kanya na, makikita tayo iti kinarugit tayo, makikita tayo no anyaman iti kasapulan tayo nga iyasideg iti Dios kakabsat. Antay nga agdudwa iti panunot tayo, masideg tayo kini Apon. Awanen iti rason, awanen ti anyaman nga banag kakabsat, nga panunuton tayo pay gapu na kakabsat, dayta iti ayat iti Dios, iti tunggal may sa kanya tayo. Isu nga kakabsat, daytoy iti panagayat ni Apo, napateg tayo kanya na isu nga kastalauna iti pateg tayo iti Dios kakabsat, ngahan nga mayasping o nga maiparis, iti kinabaknang iti lubong. Takas ko na iti Biblia, anya iti malakam tayo, malakam tayo iti amin nga kinabaknang iti lubong ken, iti kararwa tayo ket mapukaw. Awan iti serserbini iti amin nga banag, isu nga tattang rabii, mapanunot tayo kuma, maamiris tayo kuma makakabsat, nga iti kapapatgan, nga sanikwang adda kanyam tata, awan sa bali, no dikat dayta may maysa nga kararwa tayo. Dayta iti kapapatgan nga sanikwa nga adda tayo kakabsat, itatta nga rabii. Ket patpatgan iti Dios dayta nga kararwa. Ay ayatan iti Dios dayta nga kararwa. Han nga kayat na dayta nga kararwa ket mapukaw. Agdusay iti impyerno. Isu amin nga pamuspusan, amin nga kaparaanan, inaramid ni Apo Dios.
Para kanya tayon, kakabsat. Ket awanan iti dapat tayo nga aramidan na di ket umasidag tayo laanan. Iti inaramid iti Diyos kanya tayo. Awan sa balin ni jikat di sakripisyo. Awatan tayo laanan di sakripisyo nga inaramid ni Apo tayo nga Jesucristo. Dahil nga sakripisyo nga inaramid ni Apo tayo nga Jesucristo, kaya na tayo nga pakawanan, tili amin nga basol tayo. Han na tayo lang nga mapakawan, no di ket dalusan na tayo, kakabsat. Amen. Iti amin nga kinarugit, iti puso tayo. Naan-anay nga kinalinteg, naan-anay nga panagpakasanto. Naan-anay nga panakadalos, iti sangwanan ni Apo. Apay kakabsat, takayat iti Diyos, dalusan na tayo nga naan-anay. Takas talao na iti patag tayo kanya na. Kagamin, kayat na nga makadwa na tayo, ijay bangir nga biyan. Anya kadi iti assurance tayo, kasiguruan tayo nga makita tayo ni Apo, ijay bangir nga biyag. Matthew 5:8, anya ti kunana nagasat dagiti na dalos iti puso da. Tamakita danto iti Dios. Amen. Day talaang dalos iti puso. Ket kaya iti Dios. Adda iti panakabalin iti Dios, babaan iti dara ni Apo tayo nga Jesucristo. Nahan tayo lang nga mapakawan o di ket dalusan tayo iti amin nga basol tayo. Tapno maadaan tayo iti kasiguruan, marikna tayo iti puso tayo, ket maadaan tayo iti namnama, nga makadwa tayo ni Apo, iti bangir nga biyag. Amen. Takas talao na iti patag tayo, iti sangwanan ni Apo. Iso nga kabsat, itatang rabii, napatag tayo kini Apo. Iso nga saan kumanga, agdanag, wenno agpulkok, iti puso tayo. Akas ko na dito'y dyan, Kapitulo 14, dito'y versikulo 1, aging gana 3. Saan kumanga agpulkok, iti puso yo? Mamati kayo iti Diyos. Mamati kayo met kanyak. Iji balay ni amak, ada-ado apagyanan. No kumano sa anakasta, kinunak kumakada kayo, tainak isaganaan kayo, iti pagyanan. Kit no inak kumakit, isaganaan kayto, iti pagyanan, umayak tumanen, kit ikuyog kayto, nagpintasan kay kakabsat, iti promise ni Apo. Amen. Ket ikuyog kayto kanyak met laeng tapno no adino yan ko adda kay met kuma. Amen. Iso nga tatang rabii han kumang agpulkok wenno agdanag iti puso tayo. Apay kakabsat ta ipatpateg na tayo iti Dios. No minsan dumteng iti adu nga suot, adu nga panubok iti panagbiag iti tao. Wen kakabsat oray man no si tayo ket imawat kini Apon. Nabalbaliwan iti biag tayon, sumursurot tayo iti pagayatan iti Diyosan. Ket di tayo matlatang malipatan wenno talagang ma-experience tayo lang iti naduma-duma nga pannuot ken pannubok iti panagbiag tayo. Ngem kunana iti nasantuan na surat kakabsat, iti nagpintas nga karit iti Dios, iti tunggal may sa kanya tayo. Iti promise na iti tunggal may sa kanya tayo kakabsat, saan nga agdanag, saan nga agpulkok iti puso. Mamati ka iti Dios, mamati ka kanya kunana ni Apo tayo nga Jesucristo. Iso nga no dumten kanya tayo iti anyaman nga panubok iti biag nga na materialan, physical, spiritual o anyaman iti sangwan tayo iti panagbiag tayo han nga madanagan iti puso tayo. Amen. Iso nga dagiti material nga kasapulan tayo, kanon tayo nga inaldaw kakabsat, basic needs, ipaay ni Apo. Akas ko na ni Ari nga David, ket iso na ket 5 kay isunan, ket nga di na nga nakita nga iti may isang anak iti Dios ket nagpalamay iti tinapay. Anya ti ket nga sawan, iti Dios ket ammo na iti kasapulan tayo, ken adda iti kabalinan na, adda iti panakabalin na, nga ipaay na kakabsat. Iti kasapulan, iti tunggal may sa kanya tayo. Isu nga anya lang iti formula nga isusuro iti Biblia. Unaan na, kunana ni Apo. Ken iti pagariak. Amen. Unaan tayo iti Dios, iti pagarian iti Dios, dagiti kinalinteg na, iti panagsurot iti sasauna, ay aramidan tayo iti pagayatan na, ket amin nga banag kunana. Ket ipaay kunto kanyayo. Amen. Han nga agkurang ni Apo, iti tunggal may sa kanya tayo. Nakita tayon kakabsat, nagado nga eksperyensya iti tunggal may sa kanya tayo, manipod iti barbaro tayo pailangay mawat kini Apo. Wen, adu kanya tayo nakapadas iti rigat iti panagbiag, magmagna tayo laang, nga mapanidye panagigimong. Amen.
Amen. Nga makadandanon tayo, iti panagigimong. Oh, hantayo nga agsansanod, hantayo nga agsarsarden. Oray mano nga oras, nga bagpagnaan tayo, iti mapan iti prayer meeting, mapan iti Sunday worship. Oh, talaga nga iti puso tayo kat sumursurot iti pagayatan ni Apo. Kakabsat nga ini ka na kay iti Dios iti luganan, di tayo kat di makadanonan. Kadig iti gawain ni Apo. Han ko mga kasjay kakabsat. No di kat aming nga banag ko na na immaterialan nga kasapulan tayo, han nga agkurang ni Apo eh. Iti tunggal may sa kanya tayo. Iti numaminsan gamin, iti pampanunutan dagiti duma, ado nga sanikwa. Oh. Adapay lang matiti maisaang mo tatta, adapay lang tibagas tatta, pampanunutan na din itong bigatan. Nay, into no sumaro nga Domingo, awan tibagas tayon. Problema datan. Han nga siya kakabsat. Iso ko na ni Apo, ipaay na iti inaldaw-aldaw. Iti kasapulan tayo. Ay, iti dapat tayong aramidan. Unaan tayo ni Apo. Iti panagbiag tayo. Ken unaan tayo, iti dumawat kanya na. Unaan tayo, iti umasidag kanya na. Iso nga sanayan tayo kakabsat, na iti kasapulan tayo kiniapo tayo nga umasideg. Kiniapo tayo nga dumawat. Agparintumong tayo, ijay tayo nga agkararag kiniapo, ibaga tayo iti kasapulan tayo kanya na. Hanga adye maawanan ka ti kwarta, maawanan ka ti bagas, o nyaman ti kasapulam, iti birbirukom, iti tao nga makatulong kanyam. Di daddo biro ko na iti tao nga pagutangan na o dahil medyo adan sa kwarta na ato ya. Umutang man. Ha kasjay. No di kat iti Apo, iti unan tayo nga asikgan kakabsat kad nga pagkurangan ni Apo. Amen. Hana tayo nga pagkurangan ni Apo, ipaay na. Iti amin nga kasapulan tayo. So nga anya iti dapat tayo nga pagdanagan. Anya iti pagpulkukan iti puso tayo. Itatang nga rabi kakabsat kat dahi takat italek mo kini Apo. Amen. Ited mo kini Apo. Tapno madaan ka iti kapya iti puso. Iti rest iti puso tayo. Awan iti padagdanagan tayo nadikat impaay tayon kini Apo. Kasta dagiti physical nga saksakiten. Amen. Wen kakabsat, ore man si tayo kat Kristiyano, imawat tayo kini Apo. Ket han tayo nga exempted dagiti saksakiten, sagsagubaan iti bagbagi tayo kakabsat. Wen agpaiso dayta kakabsat, dandanasan iti tunggal may sa kanya tayo nga madaiting kari ni Apo. Iti tunggal may sa kanya tayo nga isuna iti nangawit, iti amin nga basol tayo jay krus, kastamet, ti amin nga sakit tayo. Amen. Iso nga niya iti insuro iti Biblia, no masakit iti sinuman kanya tayo, kat ipayaban tayo. Dagiti elders, kunana jay. Oh, kat ikararag dati masakitan kat paimbagan ni Apo. Dahil iti kari iti Diyos, iti tunggal may sa kanya tayo. Isungahan tayo kumang agsarsardeng nga umas asidag. Agdawdawat iti pakanakaasi iti Diyos. Ken ajay puso tayo, iti panagtiwala tayo kakabsat, ket ipaay tayo kini Apo. Han nga iti kwarta tayo, han nga iti tao, iti pagtiwalaan tayo, pagtalkan tayo kakabsat, hang ajay basit nga sakit, agtaray tayo ti taon. Gamin at iti kwarta tayo nga pangbayad tayo, han kumakakabsat. No dikat no may kuma, iti anyaman nga masakit kanya tayo, umununa, ket ni Apo, iti karina kanya tayo, kaya na tayo nga paimbagan ni Apo. He is our great physician, our healer. Iso nga tatang rabi kakabsat, i-encourage na tayo ni Apo, when ado iti masakit, lalo tatang nga panawon tayo, nagado nga virus. Amen. Nagado nga naglipa na, dita, igid-igid tayo nga pakalalaan di saksakitan. Ngam tatakakabsat ada iti ingkari ni Apo titunggal may sa kanya tayo nga isuna makita tayo iti ministry ni Apo. Ni bat kakabsat hala nga isuna ket nangikasaba iti ebanghelyo. No dikat iti muno na nga nararami na ket nagpaimbag isuna. Dagiti bulag, dagiti pipi, dagiti pilay, nagado pati dagiti natay kakabsat. Binyag ni Apo tayo, ni kanatibiyag muli. Oh, kas talauna iti panakabalin ni Apo. Iti tunggal may isa nga dumawdawat kanya na, mas asidag kanya na, agpakpakaasi kanya na. Amo yung kakabsat na patag tayo iti Diyos eh. Gamin ta si tayo kat, no si kakitimawat kini Apo. Amen. Naisalakan ka manipod iti basol,
napadalusan ka iti puso mon, awanen ti anyaman nga kinarugit iti puso tayo, anak tayo iti Dios. Kino anak tayo iti Dios, napateg ka kanya na. Halang at spiritual mo, no dikit maging dati nga bagi tayo, napateg. Apay kakabsat takayat iti Dios, napigsa dati nga bagi tayo. Tapno mapagserbian tayo isuna. Tapno makapantay iti panagigimo, makapagbisita tayo. Tapno maaramat na tayo ni Apo, iti pagarian na. Amen. Iso nga nagpintas kakabsat, nga napateg, iti tunggal may sa kanya tayo, nga maaramat iti Dios, iti pagarian na. Iso nga lalo na, especially kakabsat, ipatpateg na tayo iti Dios, iti na espiritualan nga kasapulan tayo. Amen. Dayto iti nang runa kuma nga awatan iti tunggal may sa kanya tayo. When dumdumtang iti panawan kakabsat na numaminsan kat adadag iti spiritual nga agsakit, agkakapoy, dagiti daduma ket talagang umadadayuda, dagiti daduma ket tumaltalikod, agbakbakslide da kakabsat. Ngem ammuyo kakabsat kasta launa iti pateg tayo iti sangwanan ni Apo. Nga isuna iti agararamid iti pamuspusan birbirokon na ka tapno makapagsubli ka kanya na. Amen. Iso nga numaminsan ket makita tayo iti milagro nga raramiden ni Apo. Nga kala tayo lakamkamatan iti ebanghelyo na. Sursuruton na tayo iti ebanghelyo iti Dios. Amen. Kakabsat. Apay. Tagamin napatag tayo kanya na. Iso nga tatangarabii daytoy dagiti palagip iti tunggal may sa kanya tayo. Nga kasta launa iti patag tayo iti sangwanan ni Apo. Iso nga sapay la kuma patpatgen tayo madaytoy nga biag, daytoy nga kararwa nga inted ni Apo kanya tayo. Amen. Iso nga daytoy iti karit iti Dios, iti tunggal may sa kanya tayo. Idaton daytoy nga biag, idaton daytoy nga puso tayo iti Dios. Ket naan-anay tayo nga ipadalusan, naan-anay tayo nga ipalinis, ken pagserbian tayo iti Dios, iti amin nga pigsa tayo, amin nga panunot tayo, amin nga puso tayo, ken amin nga panagbiag tayo kakabsat. Amen. Dayta iti pudno nga nakita na iti pateg na daytoy nga biag nga inted ni Apo. Iti tunggal may sa kanya tayo. So daytoy nga rabi kakabsat ay eto na tayo iti Dios. Napateg tayo iti sangwanan na. Kasta launay iti panangkita na iti tunggal may sa kanya tayo. Ket sapay la kuma. Ket han tayo nga ibarang-barang daytoy nga ayat na iti tunggal may sa kanya tayo. Daytoy nga pangparikna iti kinapateg tayo iti sangwanan iti Dios. Daytoy iti sasaw ni Apo. Itat tangarabi kakabsat, sapay la kumaka daytoy ket nang ted iti bilag, ken pamigsa iti pamati, iti tunggal maysa nga nagdenyeg iti daytoy nga mensahe ni Apo. Madaydayaw ni Apo, itat tangarabi kakabsat. Amen. Dawatak ni Brother Armando, ni Brother Nardino, sublik kanya na. Amen. Amen. Salamat ka na po yo sa iyan nga kabsat at ang rabi na nailawag na waragawag iti sasauna. Salamat ti pinangusar na kinikab sa tenga Joseph Pagar ti Santa Maria Bulacan. Salamat ka na po Diyos. So dahito yung unay nga nagpatag na sasauna at ang rabi. Eto nga kabsat. Tudno nga ipatpatag na tayo na po. Malipod di nakita tayo iti panakay salakan nagsipot ti bason. Nakita tayo iti dara na iso ti nang dalos iti puso tayo. Nagsipot tayo nga baso. So nga, niapo ka managayat unay, di amin nga tatao kahit na nga may salakan. Uray si asino atao, awan ti pilpilin na. So nga, paspasalamat tayo kaniapo at tangarabi, ayatan nga kabsat, Brother Nardino, ati inayon mo kabsat. Amen. Salamat tayo kapsat. Ikasalamunan ka niya ako. Patay ti arami ti Diyos kapsat. Dahil tiwagas ti Diyos. Tapos iti kasta magiging tayo. Tikinis ko tayo. Tapos magiging tayo. Tiyan tayo. Sahin. Nagkita sa ulit kapsat. Ngayon tayo malagtagi. Kaang kanayo. Nakipatag na tayo. Amen. Praise the Lord. So nga tatang rabing kapsat. Salamat ka rin iti nagipagtanyag. Nagipagpuya. Brother Joseph. Sa ni Apo, kadagiti angkor, kadagiti operator tayo, kadagiti amin, at timulong tapos dating trabaho ti Apo ang tulong sa matatahan nito. Sa patay ako na hindi managkarang, and alwa ko na hindi managkarang. Mami nga nasa tuwa na iti amin, tayo na Apo, agrad kami ka, kinamagay na kami, na intent mo, tingin iso na nga mo Apo, tapos iti kasta
Ating kamay, pagkat sa laurin, parang ganito pa na kami. Salamat, isagot, paano pa na kami. Salamat na naging sagot ako na kami natangarabi ko ng tawayan ng pagkas na makita mi, kinabintas, kinibilag, di pa na kayo salamat ng tatawag ka. Karang may ako naging ang dibuya, ang kanay nagtitinag, karado amin nagkami ako, sabi ko magkaliwayan, hindi hararami na ako, kamumi na hindi hararami nagtitinabintas unay, ang suro kami kinasan ako, tingnan kami nagsisira ng tamali, dawat may kumati, tuloy, na tarabay, isa ko espiritu, ako ko sa mga kwad, ito tutugal, may sa kanila. Kaya kikita kayo man na ako, hindi na yung programa. Kinagan niya po Jesus, that without the guarantee, Amen. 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 Ngayong pagkarabi, ito nga akong sat. Dito operero tayo ni Sister Hazel Joy. Yan ni kapsat tayo nga Stephen. Manipod pa dito Mindanao, kundi ito Baguio City. Ito na Trinidad Benguet. Ngayong pagkarabi, ito nga kapsat. Kantin sumaroon ng tumalan nga programa tayo. Iti tangata. Italan di kinasama. Magandang gabi po. And God Pagkarabi bless. ni Kapsan, Good night. good night, God bless. Bye-bye. God bless. Brother Joseph, God bless. Amen. Amen, Brother Armando. Thank you, Brother Amen. Nardino, Brother Armando.